Maviete. Good gangwe. JB guys. Anyway guys, thank you so much. TNT campaign kan yokudzana ndi kind of comment jara ndisekesa pakala. Guys, anyway, TNT campaign kan yokudzana ndi South Africa kumanso USA. Trump atende Cyril Ramaphosa wayesera ndithu kuyesera kwambiri kuja kuno akuluakulu bwanji pakhaliko mgwirizano pakati pa USA kumanso RSA Republic South Africa what you got RSA Republic of South Africa. Yes, ndoti dziko la South Africa ndi America pakhale mgwirizano ndithu abwino kwambiri. Chifukwa chake ndikuza ndisoni why chifukwa chake poyambirira pa nthawi imene anayesera okay muru wankhande nakuti America yapambadza South Africa ndi 30% ya misonkho tariffs zomwe zili zoti chikwapo kuti kwambiri nde nkhande nokuti okay Cyril Ramaphosa wayesera kwambiri moyo mwake mose kuti ife ndi Trump watimvane bwinobwino tizimvana. Remember nthawi imene kuna buka nkhani nokuti ku South Africa kuti white genocide kuna azungu akuphedwa chan Trump Cyril Ramaphosa anayesesa kuthamanga kupita ku America kukauza kuti akuluakulu ifeyo makamaka sitipanga zimene zozo makuti nkhani nje inafika pa West mpoti pakana anthu ena ananyamuka ku South Africa ngati ma refugees amene azungu amenewo kupita ku dziko lija la America atapita ku America kuja. Anyway, panopa situation yake buzaka amagona nchalichi ndi anawathamangitsa mozo koma ena aja noti amagwira ntchito yabwino kwambiri apanga business yokugusa magali moto komano zapeza kuti anthu aja still mpaka napano sanarani sana like wakuvutikaso bweraso kuna amakhala ku South Africa konko chabwino ndi zapeza kuna kuti Trump anapeza kuti actually it was fake news makamaka nkhani yokuza ndi genocide atapita mene kuja kwa atakhazika basi kwa yasila screen kwa wazore izimezo muvanga ku dziko la ukwanoko like okay iniyo mungana kuti ku South Africa anthu akuda akupha azungu chanchane pamene azungu ndamene amanjoya ku South Africa chifukwa malo nthaka ya South Africa 70% ili mmanja mwa azungu onda amene ali 10% basi ku South Africa ko ndikupuziti mzungu mmoza makhala ndi chifamu chino malo ano akuluakulu amene muli ku South Africa mundikhulupirira nkhani imene ndithu. Anyway ndiye anayisesayo jeni maja Cyril Ramaphosa anayisisa kufuna kupanga kukonza ubalewu koma ubalewu ja at least unakhanga rotheka koma pano paso zavutaso amuhita beso ndi 30% sub-Saharan kunoku ku sub-Saharan Africa ngati ku Africa side imene ku Africa imeneyi ya ku sub-Saharan ndoti South Africa ndi dziko limene la phwanyidwa kwambiri ni misonkho like msonkho waukulu kwambiri kupatula ma iko ena onse chabwino follow India ndi 25% sono South Africa khale 30%. Wow imene ndoti kwenikweni chinthu chake sichili bwino ndino chabwino iwowa awamenya ndi misonkho imeneyi bwanji chifukwa chani chifukwa kuti South Africa choyambirira ili mu BRICS kagulu kacha China mwachifukwa chimene India yakwapulidwa ndi misonkhoso nkhani yake inali imene 40 na ili mjani mu BRICS apart from kuthandizira nkhondo ya kugula fuel ku Russia komano South Africa ayikwapula kwambiri komanso ina paliso secret paliso chifukwa china komano samachitchula moonekera komano chimakhaso chifukwa chachikulu ndi 240 South Africa nthawi zonse imakonda kuima ndi Palestina right imapanga condemn nthawi zambiri imadzudzula Israel pa zimene ikupanga ndi machifukwa imi samachitchula dala koma mangokhala kuti amangothira zifukwa zina zoti zosamveka bwinobwino fale muli mu BRICS makuti ndi apasa misonkho aku South Africa 30%. Anyway ndi misonkho imeneyi why South Africa nafosa kati why South Africa imayisetsa kukonza ubale wayoyo ndi America chifukwa kuti South Africa
ngati kuli dziko limene la number 2 limene amapanga nalo business bwino limapasa ndalama zambiri ndi America. Kumene kuku nditi amatumizako amapanga export katundu wambiri kupititsa ku America. Ndi kumene koko it's like South Africa ili ndi makampani kumene koko and ngati dziko, right? And panopa even so ma sanctions watafika ananena kuti ku embassy ku South Africa anayankhula kuona kuti komatu ngakhale mupanga zimene zinthu anthu okwana 100,000 ku America atakuluza ntchito, atakhala unemployed, azakhala opanda ntchito, azakhala osowa ntchito. Chifukwa chani? Chifukwa makampaniyo kumene ku South Africa ndionezera amagwira ntchito ndi anthu akumene koko aku America ko. Ndi kuti ma business imene amapanga abwino acho kuti iyayi ndi madzowa dollar ndithu iyayi South Africa ndithu imakhala kuti ikuchita kubwino. Ndi ubale umene business imene iyi kulowetsa katundu umene kuko ndenzo kuti it's like iwo chilichonse chimene azilowetsa umene mumu ndi azidulapo chilichonse single thing like chimodzi azichosapo 30% msonkho wa chinthucho, mtengo wake value ya chinthucho achosapo 30%. That means iweyo pakadali pano pali kunena pano okay pakati kunena pano chimene chachitika nchona kuti angopereka misonkho imeneyi komano South Africa yaluza kale $750 million like 750 million. Chifukwa chani kuti makampani aja definitely makampani aja amapeza kuti angokhala ni misonkho yoti America ibwe izatolere akulu, you understand? Ndi kumene kundikuphana ndithu, kumene kundikuphana zimene kumene akupanga apa kundikuphana ndithu. South Africa akuyipha ndithu pamene papa, despite kunena kuti zama sanctions izi zama tariffs za misonkhozi khoti la ku America linamuza Trump kuona kuti si zoloda kuti ungopanga choncho yayi. Komano Trump anagwisa ntchito emergency power, president amakhala ndi emergency power kuti pangozi atha kungowiza ndi anagwisa ndi nkhani ili ku khoti ngakhale kuti nkhani ikupitirirabe komabe anangwauza about it's fine mutha kupanga baba ma sanctions atha magwira ntchito koma nkhani tizayipangaso check tizayionekaso kachikena chifukwa izi sizoona ya zimene Trump akupanga. Anyway, nde kumene koko ndi zinthu ziti zimene makamaka USA ikuchita yayikapo ma tariffs misonkho kwambiri. Zinthu kwambiri ndi zinthu zokhuzana ndi zitsulo pali steel and aluminium zimene zimachoka ku South Africa kupita kumene koko. Kandeka aluminium steel akakhuzana chani akakhuzana malata akakhuzana chani zonse zimene zozo anazipanga awuzikapo misonkho ya 30%. Komanso ndi zinthu zina zimene zokhuzana ndi za minerals za miyalazi kumene koko ndikuti kulowa amene nguti akagulitse bwino ndikuti America ipa kulako zake ndoti chinthucho iwe ngati uchigulitsa tongolekeza for example iwe ngochigulitsa 100,000 tongolekeza 100,000 ndoti wakuchotsapo 30,000 right. Nde anyway iyo ndi nkhani imene kuchitika menemo. Example so ina imene anapanga ngati ku China anawabana anawayika misonkho yaikulu pa Shein, anthu amapanga order zinthu ngati Shein ndi Tema ma website ngati amene ajawo amagula zinthu zochipa kwambiri mudza ku China ali very anatsogola kwambiri nkhani yokhuza ndi malonda maso kugusa zinthu mochipa ndi anthu amagula kuti mene Mutema and Shein ndi anayikaso misonkho yambiri zinapangisa kuti zinthu zisamachipe. Iwo chifukwa chimene akutchula kuti chimene akupangira ku America kuti apeke misonkho imene akuti chifukwa chonena kuti ku South ati ku akuti chifukwa chonena kuti afuna apange boost economy ya America zinthu anthu azigulazo made from America, made in America osati made in zichoka maiko ena yayi. Komanso pasamakhale competition kuti ma-China abweza katundu wawo, a-South Africa abweza katundu wawo, ndi anthu akuthamangira wa South Africa kapena wa China kusiya wawoyo wa America.
hayi chifukwa zimene akupangaza apangisa kuti katundu wobwerayo akhale odula kwambiri wa mitengo yodula koma yokwera kapena apoyayi anthu amene akupanga amene akutumiza katundu sazitumiza wambiri azitumiza ochepa nanga sakudziwa kuti misonkho sekakweraso ero nde nkhani ikhuza ndi South Africa ndi America nkhani yake ndimene. Guys, thank you so much Malawian cameras.